Чуғынҷах ағырығ тың тарапчатхан ӱчӱн чон кӧп чыып, ойын-пайрамнар иртірері тохтадылча. Че чуртас алнынзар ла парча. Пу наада Шыра аймаанда хакас тіліне паза тӱрк культуразының кӱннеріне чарыдылған фестиваль ирт парды. Анда олғаннар даа, улуғ кізілер дее араласханнар. Прайзы устарын онлайн оңдайынаң кӧзіткеннер. Сынахтағ комиссиязы телефон пастыра суурылған номерлерні паалаан. Чоннаң тізең, оларны культура паза спорт устаназының сайтында кӧріп алар оңдайы пар. Ну, ам пу пандемия пол турған туста хайди паза апарарзың? Хоть піди даа иділ турған тоғыс, кізі кӧр тур, соцсетьтарға кір турлар, анаң сайттарға кіріп, анда кӧр турлар чізе. Хоть піди даа пістің тілібіс иди, хоть астыл тур. Фестивальда ӱс номинация полған: хоос сӧс, театр ойыны паза теелбек. 2021 чыл хакас эпозының чылы. Марығ араласчылары Альбина Курбижекованың «Похта кіріс» алыптығ нымағынаң кизектер хығырғаннар. Иң артыхтар санында Ваня Поросенов, Игорь Белоусов, Тимур Арыштаев. Мында олғаннарға кӧп чапсых сӧстер учурапча, оларның хайиин ідӧк аң-хустарның ырлары паза кӧглері тартчалар. Сектіг саста чиртігбін, сарығ сазын киптігбін, сурлығ торспа харахтығбын, саблығ сіліг табыстығбын. Кӱрең саста чиртігбін, кӱрең чоохыр киптігбін, кӧрең талтах азахтығбын, кӧріге ӧӧке сыйлығбын. Устарын улуғ частығлар даа кӧзідерге чаратханнар. Олар прайзы Азах-Сӧӧт аалдаңнар. Таныҷах чон ӧмезінің араласчылары. Полғаны ла нымахты кӧрбин 12-15 минута хығырған. «Похта кірісті» пастап хығырып алғам. Уғаа хынығ пілдір парған. И, ниме, таныстығ время. И сағынысхам аралазарға. Сӧстері, хайзы сӧстері таныс нимес, оларны ӱгреніп алып, словарь ачып алып, оларны кӧріп алып. И, ну, сағынчам, хайди даа аралазам. «Тӧреен тілімнің сілии» фестивальда ідӧк онлайн оңдайынаң викторина чаралалған. Анда олғаннарның Шыра аймаан хайди пілчеткеннері сынахталған. Ол викторинада пістің Шыра аймаандағы тағлар, суғлар, хайди олар тадар адынаң адал турлар, орыс адынаң, тадар адынаң, ікі тілнең, палалар, ну, араласхан кізілер пазарға кирек полған. Ӱгредіглік полар ол викторина, палалар, ну, ӱгренерлер, хайди аттары пістің чир-суубыстың объекттарының аттары хайдағ. Ол кирек нимес сағынып. Пу кӱннерде олғаннар 4 ноябрьде таныхталчатхан чоннар пірікчеткен кӱнге чарыдылған хоостар мариинда араласчалар. Ӱгренҷілернің тоғыстары ідӧк культура паза спорт устаназының сайтында сығарылчалар. Иң артыхтары ӱлӱкӱн соонда адалар. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.